na. Cov nyuj no ces nej saib na, kuv muab, nyiam ces tuaj yuav kuv muag na. Cov no tus nyuj dub no yom, tus muag na na. Tus me nyuam dub dub no yom, rau tus no thiab na. Tus no yog tus kwv tus na. Nws yuav tias nyuj sib nraus los mus na, tus no na. Tus me nyuam nyuj no nws yuav nyuj sib nraus kuj tsawg me nyuam thiab nyuj loj thiab na. Nyuj loj lawm thiab ntag tus no na. Yuav puag tom sab uas Looj Ceeb los na, tus no na. Yuav ua nyuj sib nraus yom, kub kuj ntev thiab na, no me nyuj tsis ntev xwb yom. Tiam sis mas txoj khiab ntawd nws muab zawm zawm qhov ntawd nws thiaj ua ntawd xwb na. Yim kuj zoo kawg thiab tus no na. Nyob rau pab no thiab na. Pab no kuv muag thiab na. Muag tiam sis tseg tus uas maum laus tsis muag na. Tus heev dawb no los yog tus heev nyuj loj, zoo nkauj kawg li. Tus no na, ua tso ntawm lawv cov noob nyuj sib nraus los na tus no na. Tus heev dawb no loj duav ntev tes taw pham nphoob, loj tas zog tiam sis tus no tseem tsis tau xav muag heev tus no na. Kuj taij taij coob leej thiab tiam sis mas muaj txog nqi no kuj muag thiab tus no no na. Ho tus sab pem no los kuj yog nyuj uas sib nraus thiab, yuav puag tom uas sab uas Moos Tsab los na. Nyuj Moos Tsab ntag. Ho tus me nram hav no yom, kuj liab ploog xwb na. Tus me nram hav no yuav toob kas muag thiab na. Tus nyiam los ho los yuav na, tus me nram hav no na. Mas thaij pob tw tib si rau nej saib na. Saib kom zoo na. Saib na. Li no saib nej muab tau li cas yom. Ces tuaj mus ib ntsis kuv mam tso tus leb xov tooj rau hauv no ne thiaj li no laib hu, yog nyiam ces hu los rau kuv na. Hu rau kuv tus leb xov tooj tau na yom. Yog ntawd na yom. Sawv daws saib yom, saib yog tus nyiam no ces xav yuav nyuj yug vaum nyuj cas ces tuaj mus nrhiav yuav tau na, leej twg xav yuav ua lag ua luam los yeej tau ib yam nkaus. Tsis ua cas yom. Zoo nkauj kawg thiab tiam sis tsis tshua muaj zaub heev yom. Lub tshav no na, tso nyuj tsawg tsawv thiab tiam sis mas nyuj yeej rog tas zog li na.